Om Swastiastu, Ratu. Om Swastiastu. Sing bisa ngalih selah, Swastiastu. Daging api pada. Yén bapa sedang ngisi teteken, yén Swastiastu cén lébang dé. Yén ni mik lébang gedé resiko mesilin mik benyah. Kan ada. Tongkon ni lébang Om Swastiastu. Yang lagi harus siap-siap. Oh, ani dong awak Swastiastu nah. Sebut api pada. Yén ada nak abu sepeda motor tu Swastiastuin kanggo angut-angut. Oké. Biar liu sing ngangutin. Kanggo ah. Patut, patut. Yén mati yén ngangutin lah, raga rot-rot yén ngangut teken yo. Nggih, Ratu. Mun pan cening tangkil ni kadepin bapa itu. Wéh, droyan, Ratu. Aduh, mentah asam urat bapa. Diko apa beli, Ratu? Diko. Tiada kursi. Tan, ada asuh bedan diko apa tu? Nggih. Jadi saya jengak kursi. Wih, itu nang ayah dan len nggih. Bapa nak tua, mesti ke jabo jang kursi nah. Lek hijau bapa tegak. Lek kelor. Tidak jangan kalahin tunun. Lek hijau. Dia delok tu kalahin tunun. Nggih, patut Ratu dados. Lek hijau ini lah kangen. Wah, nyén jak motor dangen sing ada nyén. Aduh, tukang kursi melindar. Awang letan kau nyak nyén, nyak sing nepuin kau ah. Aduh. Ini gua pun dengar. Lungasan kopi mesti sepon lah. Nggih. Oh, dini wonyo bedepok. Nggih, Ratu. Riko sampun beli nggih, Ratu. Ini nak pinaka aling-aling mula harus pangampot niki. Yang mai laku nyanan tembus ni sing dadi harus mesti aling-aling. Aduh, agat panjini. Tapi, Ratu. Ada panitia ngemang bapa kursi, dia kata. Enggak, dadi bapa melinggih. Sedoneng bang kursi sing melinggih, melinggih. Melinggih, patut, Ratu. Nu, kau nolak kau. Nggih. Jadi, balantas bang kursi enggak melinggih tanpa duit jati, jauh kita melinggih. Nggih, patut. Diko sama Ratu tiang ben makejang puyuk, tangkil tu. Apa mawinan kang wang melinggih di kursi ni, kata? Suwiren di perano-peranoan. Sing ya perano sekan nak di topeng kan perano. Nggih, patut, Ratu. Kang wang melinggih betet di kursi. Mantra masih sing nawang. Nawang mantra tetengo dengan mantra bisa do maro muruk kang wang nah. Nggih, patut, Ratu. Nak boido sang sulinge dewa mantra sekan keto kan topeng mantra guyu-guyu. Nggih. Kan guyu-guyu. Sing merabat langgai. Patut. Dan sing mendalan topeng perano sing patut, inggih, tan jangkep yannya duwe, Ratu. Om Kesamu Sampurna Ya Nama. Nggih, patut. Om Kesamu Marpura Ya Nama. Inggih, patut. Sungguh, Ratu. Om Kesamu Gudang Garam Ya Nama. Nggih, patah. Rokok niku, Ratu. Yo mula sing dadi ngucapin. Nggih. Kira di rokok dingin kadang dingin. Kira melinggih, Ratu. Ketelu Betara melinggih di rokok. Kawetan kedah, Ratu. Iya, nangon ngenyit apa dangon? Nggih, api yang Ratu. Betara Brahma melinggih ditu. Nggih, Betara Brahma. Iya, lantas pesu Iwanus dengan warna anusé. Napi wasta nika anus nika, Ratu? Kan putih. Inggih, sada putih, sada selam nika inggih, Ratu. Betara Iswara, inggih. Nggih. Iya, iya, siap, rokok ini dicangkongkan pesu nggih, ya. Inggih. Betara Wisnu ditu. Nggih, nika melinggih. Macepokan Betara Wisnu, Brahma, Iswara, kan di rokok tengah. Sami. Kalau di limang tali ya bongkos. Apa di limang tali? Betara, Betara di limang tali ya bongkos. Inggih. Lantas untung ada rokok sing ada. Inggih. Bisa rokok lantas medoan itu atau Brahma, Wisnu, Iswara. Patut. Mapan tu ni ajak di gumi tetelu ada. Inggih. Ada lantas bapa buka jani tu kata. Patut. Nak bedadaban dan karya. Nggih. Kani bapa ngoto. Inggih, dados satu. Nah, paman kan masih ngoto tu kata. Patut. Dadi atun bapa suba tua buka jani tu kata. Bedaging. Perlu masih nak tua tu sing dadi engsapin. Tua ia koné diastun ia belog dadi nak tua. Benar, nggih. Iraga harus hormat ke nak tua. Mapan pan cening sing bisa ngaé nak tua. Tan bisa nika nggih. Yan bapa bisa ngaé pan cening. Inggih, daging. Bin monto kemelen. Oh. Ada ni lantas buka jadi pan cening tangkil lantas kenang bapa menapa atau. Nika sampun Ratu tunasan titiang, sakadi pangandikan Ratu, yadnya duwé dumadi midan maasta puput, pragat, kekirangan nika sané tetunasan Ratu. Oh, di sajeroning yadnya. Inggih. Nih, Bapak, nih. Sangkal yadnya né madan jangkep. Patut. Diastun ia jenik yadnya penting jangkep. Inggih. Uling jenik mula ngaé gedé. Yén sing ada né jenik, sing ada né gedé. Jani ngaé ané madan genep sukah, kata. Dadi pagedénin gal yadnya né geruduk né kalau maknané. Panjanian kebo ia, ia madan jangkep, di duwé ada lantas yadnya dini, di kantor désa, pang nyak masih manut madan. Sekala ni, sekala ni pang masungan. Wiréh makelo ke kantor kerabat, makelo jadi bidang. Pas, presida ya, Ratu. Aku pernah nak ngelas pas. Napi di Ratu? Malu pas. Sekancaning lakar gedung ini sing ada leh. Tanah, kayu, makejang, uling ijo tekan. Yén sing ya kal ada angkong lantas nu ya madan ledah. Inggih, inggih. Majani berapa, kang nyak suci makejang. Uripan lantas iya di pengakuan sing ada. Pangurip, kang nyak menyatu ajak iraga dadi manusia. Apa kan harus menyatu ajak raga. Yén sing menyatu, sing idang lakar berangkat kaini. Sing ada. Madaging. Nah, kéné, Mas, sing. Apa mawinan, apa pamilu, kan betul, sing ada. Tapi di Ratu. Wong genep, yang ada cara pisangan itu dalam tugas di mana. Sapunapi pisangan itu, Ratu? Tugas karya eka dasa rudra né malu. Nggih. Ada lantas. Semeton itu uling jagat Jawi, jagat Keling ané rauh. Tangkil ring inggih Ida Dalem. Nggih. Raris duaning yadnya duk punika manggihin manaka sinau kaonan. Raris Ida katunasin raris pawaris suda pamuput yadnya gumanti prasida yadnya dirahai. Prasida raris yadnya ni mamargi pada salutrané. Ditu lantas Ida Dalem peruntukang bersama. Ida Betara Wisnu. Inggih. Ada lantas di tengah, di tengah niku. Topeng Belanda kelawan Dalem Ida Karya. Niku ring tengah, Ratu. Jiwa kelawan yang muda mangga masikian. Inggih, patut, Ratu. Belanda kenapa? Ida Karya kenapa? Muda. Inggih. Jangka, Belanda tadi mantan. Bisa mani ke dalam. Yan sing onyang donasi keturunan, yang banjir. Harus semua papat, jangan anjam, donasi keturunan. Inggih, inggih. Itu mawinan harus solahan kepengen dengan anak. Namanya benar. Inggih, Ratu. Bisa mani ke dalam tugas pada.